Watukufu wa Komori, kwezi namngie rihadisi mwa mpvavi. Mana msidjuwa amba ra Tsumuni na Tsumuni, wantru ka lazimani wakana makauli yaliyo amba yatsodjuwa yakena comme effet yataabishe mnyawe. Donc, nde mana amba karitsu investir ya nguvu étoile, be de temps en temps, neka ya farudhi, ritsorenga mrongoo hausana, risilawe harumwa ikadri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wananyangu wa Komori, kwezi namkaribu mngie, namkaribu mngie, namkaribu mngie wontsi mlio. Na humwambiani amba karaka kusudia mwezi mtukufu wa Ramadhan unu rije rifanye mahadisi hautrala ntrongo tsuzo. Be wakati usija farudhi rirenge mpvavi mrongoo, mana yona jaona neka yamenya, mana c'est toujours pour la bonne cause. Wananyangu wa Komori, namkaribu ringie, namkaribu ringie. Nsidjuwa amba lera zinu wasalia wa harumwa maidho, abe woka wenda mwa maidho, namkaribu mngie. Namkaribu mngie. Wananyangu wa Komori, ilo moja lera zini, nao watsojao lera zangina, tsimwambieni wema, tsimbushurioni na mwiso wa mfumo wa hairi na tsumu ya hairi na baraka. Na umwambieni amba wasi rirongoa amba ritsaha ripvungudze imirongozi yatru siku zinu, haustehi mwezi wa Ramadhan, be mauri dahali narongoa ija farudhi rirenge mwa mpvavi mrongoo. Kulio ya marongozi yatekelezwa na mufti. Marongozi iliyo amba yashangadza wengi, yamarusa wengi. Msidjuwa amba pvo jana waka djimwa Badjanani, Azali, mauri dahalo akahifanya, aka harumwa idjimwa iyo. Tsisijua amba ida swalidza au we tsi de kaswalidza. Be zalawa harumwa idjimwa ya pvo jana iyo, harumwa mkiri wa Badjanani, ndo ukamba harumwa ya maidhwa, mufti afanya déclaration iliyo amba lazima ni wasi riitarajamu. Na i déclaration yahe ndo ukamba mufti aeledza, mana mi tsono mwa mpvavi, nsona i vidéo lafanya le buzz sur la toile. Mufti aeledza amba lazima ni en substance wantru watwii wafalume, wamtwii Mwezi Mungu, wamtwii mtrume wahe, watwii na wafalume, baisha mfalume mtrwana. Abuzu aeledza pvanu pvapvo amba tadjeli mfalume aibia vote, lazima ni rimtwe. Wami katsi mtaalamu wa ntrongo za dini hata. Be tsipvendze ntekeleze rai yangu harumwa ihadisi yo. Yaani, wami Ahmed Burhan, nisifikira amba lazima ni, awada nkana izeledza kula suku. Azali na wantru wahe wasirenge ya mabangwe pia wayafanya siasa. Azali ka lazima kamwa kampanyi kayisa mwaha unu wa 16 rangu Azali aruma yezi. Badameso utsoka vote za madéputé, atsopara ushabaha, aja eledze zo azeledzao. Pvo zuzi pvuka vote, kabla apvapvo pvuka vote na vote. Harumwa ntsi iliyo amba Azali labalia pia mabangwe, nisifikira amba tsi haki ya ukamba renge mabangwe ya kidini, hususwani zidjima, rirenge idini, rimélange na siasa. Wantru wadjuo dini, mkini watsomdjibu mufti, be woka wadje ule wasi, watsoenyesa amba neka wende tsabu nge ntrongo urdezizo, za mushkilu urdezo. Tasongeze amba mtru ahenzi amba waye nde représentant mbole wa idini, alazimu ane hifadhi. Basi, ana makaulu, na imdjo amba yetsi vierge handa ilagua. Ana makaulu, bali makaulu yandarongolwa harumwa mkiri, tsena tsi suku tu be suku ya djima, suku ya swala. Ni suku amba neka rende tarwaswila mwa djere dorde iyo. Ata ya makauli ya mtru mufti yasitia taabu, mana iyo ntsifikira amba kauli lalirongowa, na wakati rilo Komori, lo kauli la shinamna halisi halisi. Basi ntsifikira amba neka zo zidja, sababu nuzur, ndo ukamba ule rimwira wa Athumani Azali, rikara irongowa, be le oboro lo tsumuni karitsorongowa lidzina le karihembalo. Be le ulamba waye, aingia bwanu waye tsampwa tsampwa, amenye zitrongo. Kila shaka entswa shakotsa shimba na ngalili, waye hazi yahe ndo shiranganya. Basi ye ndeli na kwamba, rangu hale rakumwambia Azali, lisha ntrongo zaho zinu, za urenga marengo ya djima, mwekamba mtsamfanye siasa. Kwelu, tsielewa amba yale marengo ya lazima ni yarumilwa, wafanywa maedhwa, wantru warekebeshe namna wanadamu wa udjibinga ntsi dju. Be namna Azali arumiwa marengo yale, haukamba aswania swala, haukamba asidjimpoze, haukamba adjifarudhi amba kula siku ange hamwa mkiri wa djima anda swalidze, atowe maedhwa, anyese dunia amba waya na wantru. Namna Azali arumiao marengo ya kidini yanu, wami ntsifikiri amba, qu'est-ce que ntsifikiri? Isa tsirongowa rangu hala amba iyo tsi nde hali ilo. Lazima ni Azali alishe wa Komori hamwa mabango ya dini, wadjipare ma Comoriens, wananya, wapvendzanao. Wadjipare wananya, wadjihisa amba wo wantru wa ntsi, wantru wa umma. Wadjipare wananya, wapvozeanao, walio na mahaba. Wadjipare wananya, walio amba wakentsi hamwa zifikira zo halo ha umwabudi Mwezi Mungu. Rongowa na rongowa, be karisijua amba Azali mana intrini kasiki hadisi yo. Ini ntrongo simple. Ata harumwa zintsi za shiislamu, Arabie Saoudite, Syrie, Jordanie, Egypte, zilo mashuhur harumwa upande wa dini. Rina wafalme walio ambao wa mahafidhul Qur'an. Wojua dini. Na wao ka afanya ibidi ya Azali, ya ukamba angie mamikirini, apvinge siasa. Mana lera Azali angia mkirini, kakentsi urudi wananya yahe maislamu. Ajua amba ha Mwezi Mungu pia wasi jarada moja. Andangia aswali afanya nde wajibu yahe. Alawa ndadzahe. Be ata afanya amba lile tengwe la siasa. Anyese dunia amba pvale waya asipvendzewa. Pvale waya na wantru. Bal, pvwaitolwa na mirongo, tsiyo yaja itiyo problème. Namna yo wami ntsifikiri amba Azali na mufti kamsisaidia dini, be msitia umenyefu harumwa dini. Mana Azali weyondoka imamu aswalidze djima, msijua amba wo mfalume wo mtru wa siasa, na siasa uwo mtru ilo amba aingia pvwahanu waifarikisha, mana ana wahe wamdunga, wamkubali, ana wa wamremao. Basi karangalia mtru ilo amba waye technicien wa idini, Waye dini, waye kana rangi ya siasa. Ariswalidza. Para rabaki de mwa dini. Para rapara uwamoja. Rapara uwamoja ramwabudu Mwezi Mngu. Trongo zini risizirongoa na huzirongoa pvanu. Rangu Atumana Azali aja hamwa yezi. Na umwanyesa amba, ta harimwa zintsi zizo, wale wantru amba wao wahodari wa dini, na wao lisha wantru wa dini, wafanye dini, waelimishe dini, wabingi dini. Be wantru uka bingi ufalume wao wa kidunia, wandra ubinga mkirini, watsamba wafanye siasa mkirini. Wanyi kuta risende ta mbali, risende Arabie Saoudite, risende Syrie, risende Egypte, risende Jordanie, na ribaki de Komori pvapvo. Na mwangalie hamwe tarehi ya wafalume wapvira awali o dunia. Mtsona amba mtru uri Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, pvwakorongolwa amba waye kaswa votwa mfalume, mana waye atsaha binge Komori itri hamwa État islamique. Trongo za dini. Basi Ayatollah ilo amba waye fundi wa dini, usomedza dini, na waye akaelwa i muhimu ye ntrongo yo. Waye kakwenda iswali za djimwa pvapvo na pvapvo, au hindi, yo ika ntrongo exceptionnelle, amba waye ambilwa ifanye, nkili labda ifanya mara moja. Itso amba akoifanya n'importe où. Itso amba akoifanya pvapvo na pvapvo. Mana akoelewa amba ile dini de yendao hule. Na waye mtru wa siasa. Aingia pvapvo. Pvapvo abingi siasa. Parce que, paradoxalement, halo kamba fundi Ayatollah aka karibu na idini raha na Azali, hamwa ufundi harumwa huisomedza. Basi waye kaka binga upupa wa kamba anda swalidze djimwa, na urumia djimwa, aifanya discours. Mwaerenga Djohar kadhalika. Mwaerenga Ahmed Abdallah kadhalika. Mwaerenga wafalume wapvira ntsi zatru kadhalika. Wantru wao, kawaparo tsaha wafanye ntrongo yo, na wasirifikiri wasikari djidini, amba yo kweli kaistahaki. Mana, dele rikara hirongoa. Mtru wa siasa, wo mtru ilo amba ana wambenzao, ana kawambenza. Na hule rendao hule, wantru nanda wakili wambele waswalidze. Neka kawasimtsaha. Neka kawasimtsaha kawamwamini. Tsisa mwa wantru warumwamba pvale, Azali waye djau, waye djau, waya ulu, waya fanya djau, waya fanya djau, tsisi pvapvo. Wantru warumwa ntrongo zo zaidi raha na wami. Be ntsirongoa tu amba raha harumwa shama, utsojo rikile mbeli, na inusu kaisikubali. Na iyo ntrongo muhimu hali na ilo harumwa dini. Amba umma ulolo pvale, walo swalidzo pvale, kamba wakana confiance na imamu wao. Be imamu wao asidjamba ake sababu. Wasala watrale pvale ake sababu. No. Ntrongo zinu tsizirongoa na uzirongoa. Amba narilishe. Risimwambia Ayatollah afanye uri deni. Risimwambia Azali afanye uri Ayatollah. Afanye uri Ikililu. Afanye uri marehemu Djohar. Afanye marehemu Président Ahmed Abdallah. Afanye uri marehemu pia wafalume wapvira ntsi djwapvo. Amba wantru wao wakodjua amba wao wafalume wa duniani. Be mkirini hule, zile ntrongo za siasa ya destwao hule. Hule kapvutsu hapvo wabingwa siasa. Mana siasa yo shintru itsambadzao. Siasa yo opposition, yo shintru itsambadzao, yo shintru ibingwa, iyo, kaya lazima ni yabingwa. Be leo simona, Ayatollah pvontsi enda, deni, Azali pvontsi endao, asibinga de club yayo. Wantru endao pvale, yende ke mamba wale wantru wamsoutenir de waye. Na ile dini de lazima nafanya hule. Anda mbinge na mufti. Wakati kamba mufti, ike lazima ake pvwano weke le gardien ahangalia, sho shamenyeha arengeledze. Anda mbinge mufti. Pvapvo msone mastaajabu leo neka mufti anda fanya déclaration de le mkirini. Itia problème. Mana rangu asubuhi, i esprit ya vingwa, na ndrongo za vingwa, tsi ndjema. C'est pas sain. Vani Azali atsojua. Akana mikiri yahe, amba ide mikiri ya spécial yahe, anda iswali zidjimwa. Atsojua nde djimwani, aswali djimwa na wanyawe, avire alawe. Be namna itso kamba Azali amwendra mwa mkiri, lazima ida aswalidze. Wantru wadume unyuma vavo, wahe mwamini, ka mwamini, lazima aswalidze. Wantru idio kamba, mtru ndio amba wede spécialiste, attitré, imamu wa mkiri mba lazima aswalidze. Ilio amba waye apolitique. Kasina rangi ya siasa. Ajotolwa. Rivinge mtru ana rangi ya siasa. Rimtie. Vavo ni rivingi siasa. Rende na imkirini. Ntrongo uyo wasisila gwa vandra ngwala amba iyo tsi uyo. Wazungu wale mana mwaona amba wazungu watafautisha. Dini mbali na ntrongo za salia mbali, oka sa ntrongo ndizo. Kawatsa wenda wangia mwishkili mkirini hule. Vavo ntrongo zo sizo abe maora Azali arenge makio, arenge upamba bala makio katsa azijua. Na suru wamba vavo msimenye dini. Kila djimwa lazima ne alawe vane ende hamwa mkiri. Kasende swali tu, mana ika itsomenya. Djeli ka uswali tu, atso swali kamwe mkiri ulo karibu. Beka atsorenga budget ya ntsi, na fedha ya ntsi, amobilize na mweza État, amba lo vanu swali mkiri ulo hule, na alishe mikiri ulo bavune vavo. Djeli ka uswali tu, basi, wa mikiri dailo bavuni ya Azali. Be ulamba lo ende tsembe wanda fanyisia, wanda swalidze. Twarege, yani wa Maore, avingi shuntu ujumwa idini, nede siasa ina. Vavo wami, ntsane le dzamba, mufti wa ukamba ja apwe madjara yani. Nilo nifikiro nami nomba wantru wa dini wajo idini no tsaeledze. Nisikira amba zinkaza ja tu, de zinzija, hamwa muva wo vavo, ruma ni orangu hala manarlishe ndrongo zini. Vani mufti, enda mwa mkiri. Mkiri ndo amba Azali aka vavo. Na mfikira mkiri ndo aswalidzana tsena. Si je me trompe pas. Mufti ende hamwa mkiri. Ili amba Azali aka vavo. Ili amba na askari ya Azali ivingwa mkiri vavo. Otso Azali nsikira amba wadungu nze wende dzao. Nami nsikira amba kako lazima eka halo. Kako lazima eka sababu amba Azali aja atowe mwanadamu Islamu mkirini. Ikinyume ya wode yako lazima nike. Wanadamu waparana pia mkirini wadale siasa. Wau kila ntrongo ya udiviser, kila ntrongo ya tsokeza mwanadamu alao mkirini ende vwangina, ike lazima ntrongo yo wantru wawane nayo. Donc mufti wo eka ja tu vavo, be wa hawa, na falsafa, na philosophie, ya mbinga mufti wo vavo. Nene ukamba, waje wafanye siasa. Ili yatsongeza ata waye, arenge idini, ata i domestique, aimete au service ya Azali. Yo dali yangu nidjilidza marongozi yayo. Basi mufti ende ta arongoa amba, wantru wamtwii Mwezi Mungu. Wamtwii mtrume na watrume wahe. Be mufti Abuzar wamba, lazima ndo watwii na wafalume. Mufti Abuzar angedza, amfikiri amba yo de mana akavingwa vavo, yo de mana akaja vavo, na waye katsojo aja tu vavo, neka yo tsi de mana yakambinga. Abuzar eledza amba, lazima ni mfalume tadjeli mtruana. Abuzar we mwenyewe aeledza amba tadjeli omtru aiba vote. Arenga vote ha nguvu, yezi ya nguvu, lazima rimkubali. Wami tsi mtru wa dini. Wantru wa dini watsoja eledze. Be wa mufti, Rielewa amba, aja korambia amba vote yehiba. Une fois mndru layiba, wapvo yo halali. Lazima ni rikubali, ritwi. Bali tsikia ma mufti, wakati bali yalawa, amtraité Azali de mtrwana. Mtrwana iba vote. Lazima rimtwi. Abuzu aja kotsaha atie bali yangina, a contrebalancer. Arongoa amba, be Komori kapvwa ibwa vote, vote zipviri fetre. Yaani mufti akotsaha eledza amba, ata rambilwa amba ata mfalume aibia vote, arenga ezi nguvu ne lazima rimtwi. Tsi de Komori ilo amba Azali avotewa harumwa vote ya hidjiri. Yaani mufti akotsaha eledza amba Azali kaiba vote. Mkendo wa mufti eledza. Hamwa mwezi wa Tsumuni pvanu, mufti naminu amba nsikira amba arongoa ndezi kwelu. Yaani, nikatsongo arongoa ndezi kwelu, arongoa ndezi lo rohoni hahe. Mufti karumia filtre ya ntrongo tsoka yontsi. Mufti yaeledza amba lazima rimtwi mfalume, be sha mfalume adjentsi nguvu, aibia vote. Jusque-là, mufti, nisika amba aka lagua sans filtre. Be wakati de wowo, nisikira amba lazima usoni mwa Azali waidjiri problème. Mana Wakomori warongoa amba Azali aibi vote. Basi wawe de mtrwana wo aiba vote, Wakomori wambilwa amba aibi vote, arenge ezi nguvu nguvu, na musujudi, na mumtwi. Be wakati wo mufti aja dja mwa contradiction. Amba, be Komori, mfalume tsena nga waye avotewa. Wapvo nsikira amba mufti adjibangatsa. Mana zikwelu, ndeza handa zazo wapvo. Wantru wa dini, watsorambie amba lazima ni twi mfalume, baisha we mtrwana aiba vote, arenga vote za nguvu. Wantru wa dini watsoraleze pvapvo. Wami tsina utaalamu wa ntrongo tsoka yontsi, wahulagua pvapvo. Wantru wa dini risiwavulisha siku zijao. Be, mufti waye uja arege eledze amba, be Komori tsena ngazi vote zo zipviri fetre. Yaani nswika wakati mufti atowe bal, amaeza amba lazima imhodzo Azali, aja kwese a rectifier, arongoa amba, pvani ta mndru ahiba vote tu arenge yezi ya nguvu, lazima mndru akubaliwa, sipvo Azali avotewa fetre na Wakomori. Wantrongo mbili wapvo. Wa wantru wa dini, lazima wadjo wariinishiye introngo yo. Amba mtrwana, wakati ndo kuziza kakolo mtrwana wa mntru intrini, ihadisi ya mtrwana intrini, ya mntru aiba yezi nguvu nguvu, aiba vote. Zo wantru wa dini watsowareledze, amba hali ijuzu, wasi humtwi mntru wo, au watru wa masharti umoni pvapvo. Mana wasi karasoma, wasi mamufti, be wasi uke wantru urongowa, ata shizungu yatru na wasi uke urongolwa, amba quand une parole est sortie de son contexte, elle prend une toute autre valeur. Et que pour bien apprécier la portée d'une parole, il faut iplacer mwe contexte yayo. Yaani, ntsanieleze amba wasi ukia, wantru urongowa amba, likauli lo amba, lazima wantru wamtii mfalume, ali harumwa intsi, likauli lo litwana na masharti pvapvo. Be wasi pvo karijidini, wantru wa dini nsikira amba lazima watsoja warenge mrongo, wamwanyise mufti namna idini yarongowa, Bwana urenda tarapara. Mana wami personnellement, tsisina confiance na mufti. Haibo kamba suku ahimi la présidence, arongwa amba Ahmed Abdallah Sambi akotia avion Komori za mabange na fedha. Wala kashinda towa uthubitifu wa introngo ito para leo. Rangu suku yetsona amba mufti apvwa mwaha. Mana mufti wo tsi mtru tutu, wo ikala guwa tutu de wasi. Lera arongowa ntrongo publiquement, tayabishwa sama. Lazima kamba wo urongozi wa kentsi. Be osho kamba mufti arongowa amba Sambi akotia avion za mabange na uvura bange na ntrongo da mwangisa zo mwananyahe ustadhi. Bila kavinga le début de la moindre preuve, wami rangu suku yo tsongo amba ule mufti wa Azali. Be leo, wantru wasiramba amba ule tsi mufti wa Azali, mufti wa Komori. Vavo urongozi wa urongowa amba wantru wati mfalume tadjelwe mtwana, aiba vote. Wantru wa dini watsojana zao. Nami tsina shaka na introngo yo. Wantru wa dini watsoja. Mauri de hali le suku ile, wanazioni wa dini wakamu interpeller mufti. Wamwambia amba, wewe urongowa marongozi ahudhubu mwananya, wala marongozi kayena msinadi, yo tsi fete. Utsobuha wa mafundi waja mwambie tsena, watowe na aya za Kur'ani, wamwambia amba urongozi wo lazima ni ru nuancer, ru kamilishe. Wami katsense amba mufti, wakati zile, naona wananyawe wa dini wahima, wa nuancer, wamwanye isamba suku ile avirwa, na kofikira amba waye mtru wa dini, avirwa, mana ye mwanadamu, na kofikira amba vale waye akondezunga bwana akentsi, awa ko demander excuse, be tsi para amba ka demander excuse, siyo asila wa alishili dago lahe, ata mdru ya Azali hamwa mukiri, ya djimwa ya CRC, anda laguwe. Donc, yo nirongoa vanu, dia mufti. Arongoa amba, vanu, mfalume, mwidzi, aiba vote, tunera mbula rimtwi. Sidje tsena Azali, ili amba avotewa. Vavo wana kotsaha nimwambie mufti amba, upande wa vavo, yo tsi dini. Yo wami ntsula ndeke mwashavua. Nimwambie mufti amba Azali kavotewa. Azali kavotewa. Wakomori kasimtsaha. Na zialama unazo pia mufti. Wakomori wazitowa pia mufti. Zialama za rangu namna akapanga zivote. Namna akaentsi CENI. Namna ale vote zavirwa. Azali kafanya vote, amba Azali avotewa. Vo nibuze niwambie mufti, amba vavo kwaka mufti. Lera wakorongoa hadisi yo. Be uka mtru wa CRC. Wantru wa CRC ndo warongoa amba Azali avotewa. Be Wakomori pia wasoma amba Azali kavotewa. Wala wasoma amba Azali kaparo votewa. Rangu zama za indaka. Wao mufti bo jana. Shintru ya nshoke. Shintru lazima nitambishe. Tsi marongozi ya dini warongoa. Mana yayo tsisina shaka amba wantru wabembele udini, watsoja apporter correction na nuance. Wahenyesa amba mfalume wetu yo, be mfalume wo, wo mérite ufalume. Urongoa amba Tadjeli kavotewa, ni lazima niri mtrini. Wami tsina mashaka na introngo yo. Nisifikira amba i parole witowa mwe contexte yayo. Lazima pvutsoja wantru wakamilishe interprétation ya hadisi yo. Tsi mfalume tu. Tsi mfalume tu mtwana. Be mfalume, nisifikira amba wantru wa dini watsoja eleze amba wo mfalume wajo na amri ya Mwezi Mungu. Amtwi Mwezi Mungu, afanye na za mtrume, na watrume wazirongoa. Wo de ika mfalume. Be yayo amba mtwana aiba vote. Wasi madza kariji. Be risilinda i débat ije. Be nsohambe ya mufti wa olawa rangu haho. Upashe gari la sirikali. Ulipvwa na essence ya sirikali. Ulipvwa na mshahara ya sirikali. Upvire na mikiri, upvire na mikiri, upvire na mikiri. Badala eka lazima ndo wafanye hazi ulawe hari. Upare shintru ule. Na hazi ya ude uongoza idini. Ikendro. Ulawe pvapvo wendo wange hamwa mkiri. Utowe hadisi. Takatomeza amba umete Azali à l'aise. Mana wasi pia wa Komori yelewa amba Azali wo mfalme mtwana. Aibi vote. Tadjeli. Basi lero wameza amba umete Azali mal à l'aise. Utsao rectifier balle. Be upara amba c'était trop tard. Pvapvo yani ntsane ile ntsamba mufti. Wami yani choqué pvo djana. Tsi marongozi sortis de leur contexte ya hoyayo. Be ndo kamba uje ugade dini. Zo zaona Mwezi Mungu. Ta uje udjifanye mtru wa CRC. Urongoa amba Azali waya votewa. Iyo nsikira amba mufti wapvo upvwa mwaha. Mana kusi mufti wa dini, be wa mufti wa siasa. Kusi mufti wa dini wahira wa Komori, muje harimwa dini, mteshime dini, mke pvamoja, mu célébrer utukufu wa Mwezi Mungu. Be mufti upvingi couleur ya mtru wa CRC, ndo wepvinga nayo eti ya mkurini. Wami nsikira amba zo nde hadisi ya risa pvapvo, ne ndele rakare rongoa kula suku, amba narilishe sifa ya swala za siasa zini, za djumwa. Rilishe djumwa ike djumwa ya dini, ike djumwa ya wantru walo amba idini yo nde hazi yao, ike djumwa ya ukamba wa Komori watsodjipara wao, CRC na CRC, wadjipare pvamoja, wadjielewe amba CRC opposant, wadjielewe rabu zamba o wanadamu, wamwabudu Mwezi Mungu. Be risipvinge i CRC, na i siasa ya CRC, reti ya mkirini. Siasa ya CRC yo, maono wa 16 na 7 rangu Azali ifanyao. Bo mufti, siasa ya CRC amba Azali avotewa, au kavotewa, yo ina maha 16, iyo urongola ORTC, yo urongola Alwatwani, yo urongola mwa mabangwe pia ya kinantsi na ya kimila, yo urongola kula suku, bali iyo nde shaula ilo maswani pvapvo, iyo nde siasa ilo maswani pvapvo, Azali kana za hufanya, kana za hufanya wa Komori, kafanya no wa Komori, neka tsi siasa ya CRC. Pvapvo wami, ha résumé, upande wa pvapvo ntsane eleze tu amba, moi, ce que j'ai trouvé plus choquant, c'est pas tant les paroles tronquées, sorties de leur contexte, ije obligé Mkomori atuyi mdru ilo amba kamvote, sibabu amba we mfalume, amba mufti aje eleze, amba hamwe idini kula amba mfalume mtwana, lazima rumvote. Moi je retiens qu'une chose, il a traité Azali de mtwana. Be waye, upvinga aje areleze amba, pvale Azali avotewa, mufti yo tsi hazi yaho. Kale radhi, be yo tsi hazi yaho. Wo zuzu ndo rumilwa, umteze mwananyaho Ahmed Abdallah Sambi Chéri, hamwa ntrongo za ntrambo, be zo zaho na Mwezi Mungu. Leo pvingo tsa ujo rumilwa hamwe mikiri ya Mwezi Mungu. Hamwa fikira ya shi CRC, hamwa fikira ya siasa ya shi CRC, ni fikira ma mufti, upvwa mwaha. Na pvandra tsumuni lazima ruhambe amba upvwa mwaha. Na untsi wakati ya lazima ni upvwe mwaha. Wakati unieleze wantru pvanu amba, ndo kamba lazima ruwane Komori, ata tabia inife. Lazima ni Azali yake orde Djuhari. Lazima ni Azali yake orde Taki. Lazima ni Azali yake orde Sambi. Lazima ni Azali yake orde Ahmed Abdallah. Yake orde marehemu Tadjidini. Yaani, ange mkirini aswali, na anyawe wamwabudi Mwezi Mungu, Be asidja atrendeza, atrendea swala, amba atsaha afanye amba vavo, wantru wamkubali amba ye mfalume. Mana mkirindro lendra hule, karisende kubali mtru amba ye mfalume, be hule, risenda ramwabudile Mwezi Mungu. Vavo Athumani Azali, nisipvendza amba à travers ye hadisi ni ha mara yangina, ruhambe ulishe, ulishe be msenda mbali. Wao senda mbali, tsombi ngina mufti andafanya bavure. Ulishe amba Athumani hazi yaho, de humenya tu shontsi sha para sha kentsi. Idini, yo de sima ya baki Komori, yo de wamba Wakomori wodjo dji retrouver. Lisha usipvinge division. Vana Athumani Azali, mufti wa djongwa mwa mkiri, wadjaya na wantru wa CRC, amba wantru wa hutwi, au wa uvotewa, yo ijuzu. Be yo, mwa harumwa campagne, ba usanya campagne, usanya siasa, be bwanu ka juzu, de bo mwifanya mkirini, de bo mufti arumia dzina la mufti, adja irongowe, de bo atsaha arumie dini, adja irongowe, ili bwanu ndrongo inka stahiki. Wa bwana mufti, na Azali, narilishe, narilishe. Idini, ike dini, risipvinge siasa, mamikirini, renetsanganisa na dini. Bo nimalize vavo, nimwambie Athumani Azali amba vani tabu ye ndrongo zinu. De ukamba weka votewa, natsaha ake mfalume wa ntsi. Vavo, ndrongo de yo isimbinga ifanya dérive. Dérive nyengi. Kavotewa, natsaha ake mfalume. Kavotewa, natsaha ake mfalume. Vavo ndrongo isi mwamene, aifanya dérive nyengi, aipvua mahura mengi, na vavo kasi undra intsi, be asi komwe ntsi. Vavo msijua feta amba wakati wa tsumu, karisina bari ha nguvu za hulagua, be tsimwambia tu Azali na mufti, amba namtafadhali. Namtafadhali, msiripvinge siasa mamikirini, musifanye zidjimwa na zimikiri, mabangwe profane, mabangwe ya kisiasa. Ye mabangwe ya dini, ye mabangwe sacré, nisifikira amba on peut pas faire n'importe quoi, on peut pas venir dire n'importe quoi. Neka Azali atsaha ambe wantru amba avotewa. Waye ana ORTC, ana Alwatwani. Atsodja shukele badjana ntameso. Woko mofanya manifestation zo katsaha autorisation, wanyo de kasina droit. Watsodja wafanye zibali. Watsodja wafanye yontsi watsofanyao. Wambe Wakomori amba waye avotewa. Neka Wakomori waminiliwa djau, mana kweli saya wakubali amba avotewa. Neka Wakomori wamba kavotewa, be adjiba zile nguvu weka paro votewa, wo Wakomori ndo waonao. Be risifikira amba rerumia zinguvu za Mwezi Mungu, rerumia zinguvu za umkiri, rerumia zinguvu zizo vavo, de zitsodja zibabaise Wakomori, amba vale Azali we mfalume avotewa, na wantru pia wadjo feta amba Azali waye kavotewa. Vavo tsono i buzz ilio internet, ilio sur la toile, lera Azali arongoa amba mtrwana, be nakotsaha nambe Wakomori amba introngo swafi. Ndo wakati arongoa amba naritwi mtrwana, mfalume mtrwana, baisha ayadjiba yezi ya nguvu, aibi vote. Yaani sifika amba hamwa ankili he wakati de wo. Yidja maizi, amba vale lazima, i message yala vale, ile ende kinyume na Azali ibali. Donc, mufti pour rectifier, apviri unyuma akwenyesa amba Azali avotewa. Bo mufti hazi yaho tsi Azali, tsi udjo amba Azali avotewa. Bo mufti mamikirini, hotse wanu ntrongo amba Azali avotewa. Azali ana majournali, Azali ana wantru wa mwetwali, Azali ana ntrongo nyengi da. Majournaux, Alwatwani, ana nguvu, asibubu wantru, pia toujours eledze amba avotewa. Be mkirini, rakodjo mwambe namba, namlishe mstehi dini ya Mwezi Mungu, mstehi nyumba ya Mwezi Mungu, Msifanye nyumba ya hulaguwa ndrongo za ntrontro na ushafi. Kwaheri.